khainai no bwrwi committee khaidi phiya tabuk. Bwrwi committee kaisa khaina nangnai norok. Phaimani, boboni twi phaikha, aboni khe sakha de. To tini to chini joto borok sai mano, 2084 o, 1984 ebong 23 tarik August bo chini ADC manmani sal, orthat Government of Indian agreement khai o dino o soi khaimani sal, o salno palaina hinwi Togla Para Kokborok bai obono borok swnam khe Tobla Pari hinwi. Jai hok, abo kwrwng kwrwng jagao no hai khe bumung swlaijak tongo chwng. Aboni bagwino tabuk Tipra Motha ni hoite abono kwbangma protirod ebong kwbangma jaga agini bumung chwng swnamna bagwi ani Maharaj Pradyut Kishore Debbarma bo tini ei Tripura, Greaterland Tripura ni khorang tisawi, jemon kaisa jagao chwng thangwi bumung swlai rikha, Mairang Twisa, abono Thalsora hinwi swnamjak, abono chwng Mairang Twisa hinwi bumung rajani photo soho chwng khlai rikha Udaipur laiwi. Sir, tei kaisa kok wngkha je agi kusung kusung ni siming no TTADC ha yoksamani salmani phaimani je 23 August, je o 23 August je tabuk ni siming je chengwi phaio, teibo kotor kotor program abo hai khe khai phaio je chwng palai tongo TTADC no je chini manthai manmani, o ha manmani. Hingkhe abo hai kusung kusung jug romboi da mo hai khe thangjakno nwng bobo hai rok nini bwskangni naharmung rok sa tongo khe sakha de. Chini khe obosoi tabuk ADC chwng to after 5 years to chwng tol chalangnai, 5 bosor. O 5 bosor to chwng chini zonal hoite ebong sub zonal hoite chwng je khe phano o salno palai thanai. Ebong ang jodi kwrwi kha hwnphano ani yakchurok jeta chwng swnam kwlangmani tabuk sikla bodolno, jara young boyosni borokrokno chwng swnam kwlangnai, bwskang nirbachono bongno bwcharinai. Aboni pore ani pore bo tei borok bwcharinai. Borok bo kusung kusung ei Tripura hasteo je khe phano 23 August no chwng palon khainani bagwi borokno bo chwng request khai kwlangnai. Ar borok bo obono puitu tangwi borok Tripura hasteni borokrok lukurokno muitu khairiwi o samungno khaithun hinwi ang teibo ani slai tongrwknai cherai cherairokno ang obo sanai. Sir, tini oro je o pandao je 23 August palmani bisingtwi tei oro tamo tamo tini chubamung tong? Oro ang to tini borokno kisa 23 tarik August o swkango chwng ri maliya ba, tini borokno chwng kisa bwrwi cherairokno chwng kisa khwtwng bakna hinwi ready tongo. Ebong kwbangma jaga chwng bakjak kha, hai phano tini last borokni oro chwng tini borokno kisa khwtwng bak kwlangnai. Hambai sir.